I gha ye ẹvbo ebo, te I gha ye ẹvbo ebo, te I gha ye ẹvbo ebo, te imẹ gha ye ẹvbo ebo, I gha ye ẹvbo ebo, te imẹ gha ye ẹvbo ebo, te I gha ye ẹvbo ebo, imẹ gha ye ẹvbo ebo, I gha ye ẹvbo ebo, te imẹ gha ye ẹvbo ebo. I gha ye ẹvbo ebo, te imẹ gha ye ẹvbo ebo. I gha ye ẹvbo ebo, te imẹ gha ye ẹvbo ebo. I gha ye ẹvbo ebo, imẹ gha ye ẹvbo ebo. Ne ọ ye ẹvbo ebo, ne ọ ya bu uwa, a gha ka mwẹ ba. I gha ye ẹvbo ebo, te imẹ gha ye ẹvbo ebo. Iwẹn ye ẹko ne ọ ma rẹn oya. Osa dọlọ nọ ga. Mẹ nọ. Baby, guess what? No, mẹ gua guess what. I gua guess. Wẹ vbe sunu? Wa je hospital re nẹ. Ijo, iran wu uki ọkpa, ọ wa je na nẹ ẹko ne wa je. Eh? Vbene uwẹ ta na? Uki ọkpa. Wẹ sure, wẹ bian. Are you sure? Iran wu uki ọkpa wa je na, ẹko ne wa je na. Wẹ na do ghe ma wẹ dẹ. Emwi ne imẹ gualọ over 4 years, ẹ wẹ wa ta na. Wẹ ne imẹ ke gualọ na, u na wu amwa na. Eh? Iya ma. Wẹ ne iran viẹ mẹ, mẹ una bring food come, make my wife chop. Rhie emwi ya fẹfẹ. Rhie evba ye ọmọ ru. Rhie evba ye ọmọ ru. Ivbi vbene wa ta na, imẹ a wa tian vbe owa. Ne wa ya mu igho ye ọmọ ru. Ọna ẹdẹ ka ta before. Ọna, this is very sure. Wẹ sure? 25 naira. 25 euro. Awo si wa vbe do. Iya wa rhie ye ọmọ ru. Wẹ to, vbene wa je na, mẹ do, ọvbokhan Osadọlọ vbe akhuẹ. You are already there. Hey, baby. You are already my wife. Mẹ ẹ ti mudia o. Hey. Oh, o e viẹ na na, imẹ da yi. Igi o lẹ ra sọn. Ẹ o, baby, ka ma yo ne mẹ na mu ta na. Ẹ o. Wẹ se, wẹ ne iran viẹ evba ẹre. Mẹ trust wẹ na, mẹ trust wẹ na, baby. Nene ẹ mu Osadọlọ. Ha, ẹ rọ. U gha la vbe dia ẹ mu Osadọlọ. U gha la odẹ na ẹ mu Osadọlọ. A mẹ wẹ, a gha dọn wẹ, ọvbokhan mẹ do hanmwa. And wa rere do gha ye ọmọmọ, mẹ ni gha rre ọmọmọ. Wẹ ni wa koko ji na, baby. Wẹ mẹ ni wa koko ji. Wẹ ka bu wẹ re. A gha ti mọ Osadọlọ. You are already there. Osadọlọ na ẹ ọ di ovia. You are there already. Hey. You are there already. Hell, baby, ẹ ti ghọghọ. Ah, ọ sọrọ. Ya wa so wi ne wa kporu ye na ma wo se wẹ. Ya vbe do wẹ ni vbe do ọvbokhan Osadọlọ na wa hin vbe ẹghẹ hia. Tell them. Hey. Kamia ya. You are already in my house. Oh, Baba, you are in my house. Ọmọ pia wa nọ ni wẹ. Ọmọ pia nọ. Bẹ́ẹ̀ni pé. Bẹ́ẹ̀ni ya mu mi ya, èrè ọwa pia mu mi ya. Baby, no ma, a gha ka mwẹ ba. Iyọ wa mwẹ. I no de wa de ma, ma ta, I ma emwi ne I khian ta, I ma wa ne I khian mu yo na, na nọ, gu mẹ zọe. Ẹ na wẹ ne uwa de ne u la, wẹ do miẹn wẹ, wa ire, wa iwo wa ni. Ẹ na wa tie wẹ, ẹ ghi tie wẹ, Saba wa kue ni, wa sọ sunu. Ẹ ovbi mwẹ nọ ghẹ ki. Ọ wẹ khian jọ ma ne ikhuian ọmọ, dugie ọmọ ẹvbo dọ, khian ọmọ dọ. Ọ, tenant ma yeye. Usẹ ma kpa ye owa rre, a sẹ biẹbiẹbiẹ ma kpa. A mẹ vbe rẹn ọsẹ vberriọ ni wẹ, iran gha ọmwa ne khuin ne ẹvbo do ni, iran ghi zẹ ye owa, iran ghi zẹ ye erha, iran ghi zẹ ye ẹghẹ, ọnii iran ghi wa je. Ẹ na tie wẹ ne u la wowo. Ọ fun, ọ na fun ma fun. Ẹ wa nọ, rhunmwuda wẹ emwi ọmọ ne ọ bu odọ. Isẹ o, odẹ ke odẹ ne u vbe la, ne a ya miẹn wẹ emwi guẹ ya vbe hẹn mwẹ nuẹn. Ẹ i tie wa ba, emwa ma vbene a tuẹ ma. Ọ sa ba ẹre sẹ. Ewẹ ne ọ vbe wa ro, a gba fẹ ma fian mwẹ, a wa wu tie mwẹ. Ẹmwẹ mwẹ nọ a. Owẹ wẹ a wẹ ẹdẹ gba nian. Ẹ ko yọ ẹre. Da wa wọn dọ ni, ọni usẹ wẹ ne kpo. Ma miẹn, ogie ẹvbo ebo ne ọ do zagbo ne ọ ma. Ẹ nọ. Ne ọ do viọ uwa ye usẹ rre. Vbene usẹ ma yan wẹ vbene akpan sẹ egbe ruẹ na ne ọ ye wa. Ọnii ọkpa wẹ miẹn a, nene ughọ ọkpa ne ima vbe ye vbe rent ne ima ye mwa. Ugu ke ha ma wa mwẹ urhu ma ma ha ẹre. Landlord gha dee na ma vọ oghogho mwa. Ẹkue, a bẹghe uwa nẹ. Mẹ ghi mẹ ya rre ẹvbo ebo, emwi ne I tama iran ya wẹ, wa iran rhie obọ gberra mwẹ. Eo, wa i wa mu ọmọ gie ẹvbo ebo nẹ, wa i wa fi obọ gberra, wa khẹ euro or pounds. A rhie gie uwa, wa ma wẹ, so, a winna jọ ne ọ ma ke oghian ọmwa. Wẹ gha zẹ egbe nene ba na nọ okpia ni. Ẹgbe okpia nọ gha khuọnmwi zẹ wẹ. Wẹ ne I ye wẹ mwẹ fi imoto, ọ nian. La ọbo, ẹgba. Wẹ a wa kue nẹ nian, ọ na wa họn ọfo. Owẹ ni ọ wa rhie emwi kherhe yọ evbare. Okhuan nọ rre uwẹ ni gha khuan, ebọ nọ khian khuan na, ẹyin do wa rrọọ. Ena wu nian. Akhuẹ, bi mẹ mwẹ. Uda mẹ te rhie ẹki mẹ wẹ ghe na, te mẹ wẹ yọ sunu. Ẹzẹ dọ ye. Wẹ do mi mẹ wa khuẹ. Ẹ fianfia ma. Ọma. Ẹ sẹ da wẹ sunu. Ẹ wọ kpa hia mu yo na gie. Akhuẹ o mọ. Ni wẹ ye fian ye. Ẹ yi ja, ẹ nene ma kha na. De te mẹ zẹ egbe ni mẹ ya wọn dọ ẹvbo ebo, mẹ a fian. I ghẹ fian. Ikue o. De mẹ wa họn ẹ. Wẹ emọ a wọn dọ nẹ mẹ wẹ bu ẹn. Ẹ o, iye, mẹ akwa, ikue abayo. Oge ba mẹ. Bẹghe, ha? Gie ya zẹ ke ẹvbo ebo gie. Ha? Oge mẹ a gbọ ye kua wẹ mẹ bu zẹ kua. A gha ka mwẹ ba, I gha ye ẹvbo ebo, te imẹ gha ye ẹvbo ebo, ne ọ ye ẹvbo ebo, ne ọ ya dọlọ ẹgbẹe yi, a gha ka mwẹ ba o. I gha ye ẹvbo ebo, te imẹ gha ye ẹvbo ebo. Baby o, ebo marriage ni na ya ta vbe ọghe ne ọ do na wa tie ẹgbẹe wẹ ne iran miẹn avbe iye mwẹ vbe owa. Imẹ dẹ sure wa wẹ, because imina ne imina na suẹn, ẹ dẹ ma at all. Ẹ ma, u ma understand, ni ka biẹ ọmọ na ni, so ya biẹ ni, u ke do tama iran wẹ okay, a ru marriage la, baby. Relax, wẹ reason nian. Imina ne uwẹ mina ni, e just normal thing, imina sẹ igbo wan nọ mina ni. Vbene ọ stra na wa sẹ na, imẹ wa ta wẹ te imẹ wa ru marriage. Ẹ ghe na, a vbe do wọn wẹ, I vbe te mẹ vbe mu ẹko ne okhuo, wẹ okhuo ne vbe do biẹ wẹ ma, no. That's why imẹ wa ru marriage, imẹ ke biẹ. But since ọ vbe do a ye na, wo ke ọ vbe do a ma nẹ, I wa zẹ gie ẹre obọ lele. So wẹ zẹdẹ bother. Ẹ reason anything. Ah, ah. Ẹ o, baby, ẹ o, baby, u ma understand, u ma understand la o. I wẹ ne u relax. Relax, u zẹ fi mẹ vbe a ta wẹ ya vbe ya try ni miẹn pastor. So that ni vbe khama ye otọ, wẹ at least ma suẹn make arrangement na. Wẹ zẹdẹ gie ọmwa mu wẹ, wẹ relax, wẹ a rhie o, wẹ bother ibu wẹ. Okay o. Wẹ bother. Wẹ rhie problem ẹ rọ. Ọni a jẹ problem. Iye gie a wẹ vbe anu, wa vbe ji winna vbe 9 o'clock iban. Problem ẹ rọ, ne vbe relax kherhe. Okay, sẹ ghẹ nẹ, kọ. Okay na, baby. Wẹ dẹ gie ọmwa mu wẹ, wẹ wa relax. Iye kherhe na. Ya relax na. Nọ gbe bo miẹn okọ, a gha ka mwẹ ba. Nọ kpe igho ya koko ọmọ dọlọ ẹgbẹe yi, a gha ka mwẹ ba. Nọ bo wa o, a gha ka mwẹ ba o. I gha ye ẹvbo ebo, I ghi te imẹ gha ye ẹvbo ebo. Ẹki, mẹ ọ tie wẹ, I na wẹ na do, na die emwa na, so that make na gu wẹ gu. I na wẹ ovbi ẹghẹ kherhe na, vbene uwu ya yin, I ma ghi understand. Kene uwẹ ya khama mwẹ wẹ uwa mwa, ọ ma kpẹ, ẹko ne ọ vbe uvun. Character wẹ na wa change. I ma ghi understand. Gu mwẹ guan, wẹ ọ sunu. Wẹ problem wẹ. Sadọlọ, ọni wẹ wa wẹ ne imẹ mu egbe ba, ne imẹ lele uwẹ a rrie ba, mẹ te vbe ya mu ya tama mẹ. Eh? Ude baby, ẹko mẹ ma tama uwẹ ẹghẹ ne ọ gberra wẹ ẹko miscarriage. I rhie vbene I te yọ rre, esagiẹn egbe kua. Eh? Mẹ ma tama uwẹ. Eh? U ma ya ne gha wẹ ma suẹ Sadọlọ. U gualọ ẹmwẹ ne ọ rre ọmọ mwẹ, abi? Eh? U na wẹ ne I mu egbe ne sẹsẹ, I na mu lele wẹ, mẹ mẹ wẹ, ẹke ẹwo bi na wa tama mẹ, u gualọ ẹmwẹ ne ọ rre ọmọ nu, na wẹ ya fẹfẹ wẹ okay, girl na vbe lele boyfriend dẹ or fiancé. Sadọlọ, ẹdẹ sẹ okuẹ, okuẹ mẹ, ẹdẹ sẹ egbe atọ, ẹdẹ sẹ egbe. Ẹ o, rhunmwuda imẹ tie uwẹ gha die eba na, do wa nọ wẹ ota. Ẹ i wẹ ne wa gbe unu ye ne imẹ Osadọlọ. Osadọlọ wẹ ka tie imẹ vbe ẹghẹ nọkpa. Osadọlọ, ẹ wẹ wa gbe unu ye. Te ẹdẹ na suẹn na. Mẹ ne sunu ọbẹ kpẹn sin, ne ọ dọ sua yi. Mẹ wẹ gbe unu ye ne irẹn wẹ Osadọlọ, Osadọlọ. Before, Egbe bu ka si mwẹ. Ẹ sa do le erha vbe ijuẹ mu nuwẹ. Ẹ sa do le erha vbe ijuẹ mu nuwẹ. Ọkhọn iran wẹ viọ ni ma he wẹ, vbene imẹ wa ye na, Osadolọ e mẹ wẹ e a tie nuwẹ. U ma understand? Ẹ sa do le erha vbe ijuẹ, iran he wẹ. I tie baby rẹ na o, I tie baby wa khuẹ o, ẹ na I do tie Osadolọ. Wọ ghi de ne ọ rhia. Ẹ sa do la enu wẹ, baby iran mu ne ba bi wa. E baby nua. Imẹ ke tie wẹ Osadolọ, tie wẹ baby, tie wẹ honey. Osadolọ erha vbe ijuẹ mu nuwẹ. Uko mwẹ. Osadolọ erha vbe ijuẹ mu nuwẹ. Uko mwẹ, Ẹki, mẹ wa lele iran vbe na na. Iye mwẹ gele khama mwẹ guan wẹ okhuo wẹ iran ru ukpọn ọkpa. Iran gha sẹ owa ni, iran ke do gha ban ukpọn ọkpa. Mẹ ne founding father, Ọwọsra, mẹ wa lele iran, mẹ wẹ gbunu eni Osadolọ. U gualọ emwi rẹ ne ma blame wẹ na. Mẹ ne wa mẹ egbe sẹsẹsẹ gba vbe owa. Ebi ne mẹ blame, mẹ ma blame wẹ Osadolọ. Ọ wa wẹ bi mẹ rrie, eh? A i sẹ owa, a i sẹ owa. Mẹ miẹn wẹ owa, ma blame wẹ sẹ. U jọ wa, wẹ jọ wa Osadolọ. Ẹki. Wẹ jọ wa. A da gbe owa, ẹ wa bi mẹ rrie. A de. Osadolọ na ẹ ya. Ọvbokhan na ghi do ya gba ke iye ya. Mẹ ne Osadolọ te kpa do a disgrace me public. Ọ mẹ ti gu mwẹ guan vbe owa, ọ mẹ ti gu mwẹ guan. Owa ọkpa ma rrie, Osadolọ mẹ ti gu mwẹ guan. Ọ na wẹ public e, opa. Ha, Osadolọ. Osadolọ, ma ẹ wẹ nọ vbe owa. Ma ẹ wẹ wa nọ vbe owa Osadolọ. Mẹ ma blame wẹ. Mẹ na rẹn vbe ya. A sẹ emwa na Osadolọ, a sẹ emwa Osadolọ. Mẹ ke do a mu urho vbiẹ. Baba, can you imagine? What a domestic element. Mama, wẹ gha gu ukpo na vbe mẹ wẹ. Osadolọ nọ ga. Osa ne u da zi, ẹdẹ ọba gbe, ẹdẹ Osa gbe, ẹdẹ umamwa agbọn gbe, ẹdẹ imiẹnfan, ẹdẹ emwi ne a yan agbọn, ọ gbe vbe ẹdẹ nẹ na. Ọghe ovbi mwẹ ne ọ ghe Ẹki, ọ rre ẹvbo ebo nian, eke ne ọ rhirhi a ye vbe ẹvbo ebo, ne u la wowo, ẹho ne ọ ho na, ne u a ho muẹn, ẹho umamwa agbọn, ẹho emwi ne a yan agbọn, ẹho igho, ẹho ekhuegbe, ne u a ho muẹn ẹki ne ovbi mwẹ o. Ne ọ miẹn na gbe ebo miẹn okọ, emwi ne ọ rhunmwuda ẹre ye ẹvbo ebo ne ọ miẹn rrie sẹ owa, ne ọ miẹn na miẹn igho, ne ọ dekun ebo ne ọ mwẹ igho. Ne u la wowo, u da zi, biẹ okue, okpia ne khui ne iran tie blabọ hin egbe rre vbe ẹvbo ebo. Rhunmwuda wẹ iran rhie ikpigho ye unu ya gu ikhuo guan vbe odọ ni, aro mwẹ ma sẹ o. Emwi ne iran ghi ya ta rre nọ, ẹgie ovbi mwẹ ghẹ ke dekun egbe okpia vberriọ ni, ebo ne ọ mwẹ igho gie gualọ ẹki ne ovbi mwẹ miẹn. Gie dekun vbe uwu emoto, gie dekun vbe eke ne ọ rhirhi a ye, ọ miẹn na do bọ owa, do rhie mwẹ hin ito owa ni ye na rre. Ọ do de emoto mẹ, irẹn do ya mu mwẹ yo, mu mwẹ rre, I do gha yi talo, ne uwa la wowo. Iwinna ni ya koko ẹki ne ovbi mwẹ ne u la wowo, ne u mudia ne ẹki ne ọ rhirhi a ye. Gie khian ne ọ ma o, gie ye igho ma, gie ye ọmọ ma, gie ye emwi ne a yan agbọn ma. Emọ ya fẹfẹfẹ, avbe ọse ọya ne ọ i rre ẹvbo ebo, ọmọ ya fẹfẹfẹ ne ọ i rre ẹvbo ebo. Erhunmwu ne I na nẹ ẹki, I na ne uwa ya fẹfẹfẹ o. Umamwa agbọn uwa, uwa gha biẹ vbe ẹvbo ebo. Ije. Eh? Ne ọ rre ebe ne kpẹkẹ wẹ lele ugie, wẹ lele gie mẹ vbe dian. Emwi ne u ya biẹ, kere wẹ ya biẹ mẹ. Miẹnfan, wẹ wa ku egbe sẹ vberriọ ni. Mẹ wa na erha ugie ovbi iye uwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. Wẹ tu mẹ ne owiẹ, ne ọ nu wẹ ya tu mẹ a? Ẹ, ye ẹ gui, la mu gu ye. Ẹ ti na erhunmwu nuẹn, sokpan ọkpa nọ, igue ni na erhunmwu nẹ, kilo miẹn na do bọ owa do viọ ima hin emwa na rre. Ye, ne rre ebo kpẹ wẹ lele ugie. Wẹ vbe na ni mẹ, at least, I rhe mu okpia gbe vbe dian. Okpia na, ọ do bu wẹ si owa ne ọ mose. Mi do vi, ku wẹ ke baba, I vi wẹ, ọ do vi owa ne ọ mose. Ọ vbe wa ni, u vbe lele ugie, I vbe mu ekpesi vbe dian nian. I na erhunmwu nuẹn vbe mwẹ, ẹhẹn, I na erhunmwu uwa ya. Sokpan ọkpa nọ do ne dẹ ke gberre. Ma miẹn, agbọn na ghi ye na, ọ na wa bọ owa ne ọ mose rhie ima yi ban. Ọ do ne ọ mose ne ọ mwẹ igho, ọ vbe do dekun wẹ, u vbe dekun ẹn. Sokpan vbene ima rre emwa na na, iran ya ọsọn ne ọ ghi ima, iran gbe unu mose sẹ na, ne iran vbe a ghe wẹ ito owa. U dekun ne ọ mose, sokpan wa rre owa ne ọ mose, moto mu wẹ rre nu, evba khian na vbe dekun kpẹn ne ọ vbe mwẹ igho. I wa lele mẹ. Ẹ miẹn wẹ ne ebo ne kpẹkẹ wa lele ugie. U ya na mẹ na. Eh, I wa erhunmwu ye, wa na gu mwẹ, make na ye make ẹre dian. Mẹ ne erha ugie ovbi iye uẹ ne agbọn ma nọ, mẹ na do ma ima. Ọ ghẹ ke ne ovbi mwẹ na khin, ọ ka ọyọn ke iyeke. Erhuanegbe ọka, erhuanegbe ye vbe kiyeke. Ẹki ne ovbi mwẹ, I ma ka nuẹn gbe o. I ka nuẹn ne u sinmwi ẹn. Ro mwẹ mwẹ gbe ẹzọ gie miẹn ẹzọ. Ọhẹ, ọhẹ, ọhẹ. Kene ovbi mwẹ. Erriọ wa tuẹ. Avbe ikhuo na i wa miẹn ẹghẹ na. Ni rre ebo, ni rre ebo kpẹkọ, fo ni wa nọ rhie gie. Iran nẹ na rre uwa vbe dian. Eh? Ni rre dian iran vbe make ẹre. Eh? Ye, emwi ne u na ẹ ma o. Emwi ne u na ẹ ma. Ye, ye, ye. Na mwẹ ọnii o. Ọ ye sẹ o. Gele ọ wa guan vbe nodẹ. Ọ ghe kpa vbe ọtuẹn Alagbodi yuẹ ne u khian mu ẹre. Kabọ. Ẹ o, I ma yayi uwa mu ẹre, ma miẹn ẹdẹ ne I ye Nigeria vbe ẹdẹrriọ. I wa dẹ, ọ na wa gbinna vbe iba, ekhue gha mu imẹ. Iye na ọ nọ te sa rhie mwẹ la owa. Ọnii ne uwa gbinna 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 khian vbe Nigeria, wẹ a mu a de Sweden. O, ẹ rre o, ẹ di emwa na. Ẹ tie tie owa gbe vbe owa. Ẹ ne ọ do sẹ Sweden, ne ọ do gbe ẹtin vbe emwa na. Wẹ ghe Sweden na nọ ye ọmọ ne ọ ye, ọ ma ye na Europe country ni kẹ. Ẹ de wẹ ne ọ wa rre owa. Ọtẹn mẹ, wẹ yo owa ima vbe Nigeria, ọtẹn mẹ gbinna gbinna gbinna. Vbe iba owa vba. Ne uwẹ ya je Nigeria, ọtẹn mẹ gbinna gbinna gbinna. Wẹ ma he fi ẹfua one day ne uwẹ kha mẹ wẹ a, darling, ọtuẹn ne kherhe, igbinna igbinna i wa miẹn ne uwẹ gu mẹ guan. Na, eban ghi sẹ ẹghẹ ne imẹ gu mẹ khian mu ọtẹn mẹ ne kherhe ghi rre nẹ na. Eban wẹ do kha wẹ erriọ ọtẹn mẹ ne kherhe gbinna. Ẹ, ọnii nẹ mwẹ, ọnii, ẹmwẹ ne uwẹ ta na. Iwe, ivbi iye uwẹ, ọ miẹn tuẹ emwi ne iye uwẹ biẹ, 10 wa rre ẹvbo, 11 rre ẹvbo, ọkpa kẹkan rre owa. Vbene I miẹn wo, iran ya fẹfẹ, ube u rre Denmark, vbọzẹ ne ube u ma na ghi muẹn rre? U gha vbe sẹ Italy, etuẹn ya fẹfẹ, Canada ya fẹfẹfẹ, eh? Epeko vbe rre Italy. Vbene a ma ghi miẹn ne ọ ghi muẹn ke evba ni rre, mẹ họn khian wẹ Epeko ne ọ rrọọ ni ghẹ yọn, Epeko ọrriọkhuẹ one of Roma. Vbọzẹ ne ọ ma na sẹtin mu erha muẹn ke egbe vbe Roma, Roma ni ọ khin gue, iran i wa rre evba. I gue, because vbene ọ wa rre Nigeria na, na wẹ na do late igho, mẹ a vbe gualọ, a wẹ 300,000 bọ mwẹ vbe gba, wẹ 2 million na rre nene ọ ya ru business vbe Nigeria. Ọ ma sẹ, because Sweden na, ọ ma keke ne ọ di emwa na, ne ọ do gha gbinna emwa na, ẹ ma. Mudia nẹ, mudia nẹ. Ọghe ọtẹn mẹ ne uwẹ ta ni, wẹ ne I mu ẹre, ne I mu ẹre, ne I mu ẹre. Vbene ọtẹn mẹ ni ye, wẹ bẹghe vbene ọtẹn mẹ ye. A ka kie store ka nene vbe owa, a kie store nẹ. A gha zẹ 200,000, ọ ye 200,000 mu iwinna, a zẹ 300,000 ye osẹe ka nẹ. Now, iye mẹ, mẹ ho ne ọ tọ, because iye mẹ biẹ bun, imẹ 12. Iyẹn ọkpa kẹkan na, ọ ghi rre owa, iyẹn ọkpa ne ọ rre owa, ọ gbele erhan, gbele udo. So now, mẹ ma ho ne imẹ ye te zẹ osẹe ka, because ọ na te rhie ẹvbo ebo mwa na ba na, because I ma mwẹ eke ne ima rrie, so that ne imẹ ke na zighi ẹgu ẹre guan. So, ọ na te rhie ẹvbo ebo mwa na ba, ghi ma gele ẹtin mu ẹre ban. Ọ hẹn wẹ a gha yọ ye emwa na, ọ gbalegbe, iran mu ọmwa. Ọ hẹn gha gbinna, ọ gbalegbe a mu ọmwa. A i miẹn erha mwẹ o, iye mwẹ o, a i miẹn vbọ. Ọ rẹn ghe ebe ne a rhie ne irẹn gha, ebe ne a rhie ne irẹn ọ ma na lo ẹse, iran i gbe ebe ni ye obọ. Ẹo, ọnii dẹdẹ ọre na mwẹ, ọnii. Wẹ ọkpa kẹkan ghi wa decide, u khian mu ẹre hẹ. Etuẹn ya fẹfẹ ni wa rre ẹvbo ebo, wẹ ọ sinmwi Alagbodẹ. Ọ na miẹn wẹ ne ọ sinmwi Alagbodẹ, ọ khian do mu Alagbodẹ rre. Ọtuẹn ne ọ rre Canada, ne ọ rre Holland, ne ọ rre Germany, eya fẹfẹ. Gie iran ni kẹ, gie iran mu ẹre. Wẹ dẹdẹ wẹ ne uwu iye uwẹ tọ. Ne u miẹn eke na mu ẹkpa ne iye uwẹ tọ. Iran ni kẹ avbe ọdiọn, unu ukpogie ne uwẹ na zẹ, wẹ ọ sinmwi Alagbodẹ. Iran ni kẹ ma dẹ ro ẹre, wẹ ọkpa, ma mu dẹdẹ mọ ni rhie dian atọ, ma mọ ni ma mu ẹre, ma gualọ ẹmwẹ. Mẹ gu wẹ guan, mẹ gu wẹ guan, mẹ gu wẹ guan. Etẹn mẹ 11, ọ rre obọ vbene uwẹ khare. Ọ vbe mwẹ ghẹ mẹ ya khama uwẹ dẹghẹ mọ ka la ẹvbo ebo. Ẹ mọ sinmwi Alagbodẹ. Vbene iran ni ke odukhunmwu ye, iran vbe mu imẹ vbe rre. A mu step by step, ne iran mu imẹ rre. So, mẹ ghẹ i te do kha na wẹ, vbene eni ghi ye na, ghẹ eni vbe mwẹ igho, ghẹ ne imẹ ghẹ imẹ ọtẹn mẹ ne kherhe rre, eni na gu mwẹ opportunity ni, ne iran ya ẹtin mu ẹre. Ẹo, ẹo, ẹre, gia kpa, ne iran rhie moto, ekene u park moto ye, ne iran ya fi ticket yọ, wẹ ghe Sweden ma ye na. Ẹ rhie Sweden ye, wẹ gie wa rre odọ, avbe etuẹn ne iran mu la Italy, ọ Denmark, ọ ya na. Ọ ma, de na, a na miẹn mẹ na ghi mu ẹre, mẹ na ghi mu ẹre, du wẹ Sweden ma ghi khẹke ghẹ khian mẹ ẹtin, kerọ ne ọ stay, imẹ ẹtin vbe ya gua, ya mu ẹre yi, ya gba ghe parking space wẹ, iran mu muta yọ, ba ẹvbo ne muta, muta ya mu. Iran gha mu yọ wẹ ne iran mu yọ, fa ni ẹtin mu ọtẹn mwẹ rre. Ẹ, u tu ẹre o, ẹ. Da gui, ima ona gui, ima ona gui, da gui. Hell. Nọ de nọ, nọ de nọ gẹ. Ah, ẹ na wa vbe nọ. Ẹki. Ẹki. Ẹki wẹ na khin na. Ọ nẹ wẹ wa ya gbẹn uwẹ ya khian. Eo. Wẹ ghi wa họn ni Osadolọ. Wẹ wẹ ko di wan duro na ya rhie emwi ye egbe. Ọ wẹ de nọ gbe vbe akhuẹ o. Agbọn rẹn dọlegbe ma ne ọ mu ẹre rria. Oh. Aduro, hell, hell. Music na rhie egbe. Hell. I ka khama wẹ o. U rhie ẹwaẹn ye wọn, ẹ? Ghẹ mu aro rriọ. Ẹ rhie emwi ye. Ẹbo. Hey. Gbe ba khuẹ. Ẹdẹ ọ gbe vbe na o. Ẹ ọ gbe ba khuẹ. Ọ si na wẹ a ko rhie emwi ye egbe mwẹ. Mẹ dẹ ne ọ gbe ba khuẹ. Wa ẹbo nọ o, Osadolọ. Eo, iye mọ la ni tan. Eo. Eo, iye mwẹ. Eo. Ẹ, u ne vbe ladian. Ivbi a rhie emwi egbe nẹ, ẹghẹ rọ, ẹghẹ ne wa na khin ni rriọ. Eo, ẹ ọ gbe vbe akhuẹ. Osadolọ, I wa na sẹ. Ẹbo. My brother, ọtẹn mwẹ, ẹkigbe mwẹ rrie. Emwi ne ki ka dẹ ru, ẹki wa wẹ. Wẹ, I khama wẹ, I na wẹ, I khama wẹ. Vbene khama wẹ, ye. Ọ na wẹ, I na wa ghọghọ. Ne u khian mu igho yọ, ọ ma kpẹ, ọ wẹ miscarriage. Kẹghẹ ne iran dee, e character ghẹ ki na wa fi werriẹ ni. Ẹki, emwi bun ne ẹki ka ru before, ẹki wa wẹ. Rẹn ọkpa ghi si siga, ọ ghi wan ayọn. Emwi eso vbe rrọọ ne a ku egbunu yi ne ẹki ko vbe ru. Ọtẹn mwẹ. But ọ na tọ vbe de sẹ mẹ vbe viẹ na na. My brother. Ọ ma rrọọ vbe viẹ na na. Ne ọ wẹ rẹn vbe gallant zẹ vbene Osadolọ ya gallant. Ẹgbẹn wa tama wẹ nẹ, ọ wẹ, ẹgbẹn vbe miẹn gia nọ vbe, ẹgbẹn ọ vbe miẹn sọ wẹ. Understand me? Ọ wẹ, ọ ni vbe treat ẹre, ọ ni treat ẹre, isẹ ni ya treat ẹre, ọ. Emwi ne imẹ kue ru ne ẹki, emwi ọkpa ẹrọ. Well, you get it before, you get it, you get it, eh? Ah. Ọ nọ ya surprise mẹ na, my brother. Ọ nọ wa ya, ọ ni ya confuse mẹ na. Wẹ emwi ne ka dẹ ru before. Kene wa ya rẹn ke over 4 years. Emwi ne ka dẹ ru before. Of recent na, ọ na do suẹn. Kene wa ya kha wẹ, I khian mu igho yọ uhunmwu. Ne ima wẹ ya tie iran vbe Nigeria. Ne a wa khama iran vbe Nigeria, okay, I ya do mu igho yọ uhunmwu o. E character ghẹ ki na wa fi werriẹ. Ma sure wẹ gẹ ne ọ ma rre wẹ. E character ghẹ na fi werriẹ. So, ọrọ ne ọ rrie wẹ, ọsẹ ne ọ wa stress wẹ vbe ya na. Because na ta ẹ, o do nua wa, you post wa nẹ, ọ do 2 years, 3 years, ọ do wẹ ne okhuo kpa sẹ vbe ya, all kind of stuff. Ọni mẹ vbe ghe, ọni mẹ vbe ghe. Wa settle down, o za vbe, because the marriage relationship, like, relationship lu ghan. Ojo vbe na, vbe na wa marry, wa na, wa na, for 2 years, 3 years, the man na. Wẹ okhuo ne ọ sẹ, ọ must sẹ vbe a re. Ma ta ni. Ka wa za vbe nẹ, gbọ mwẹ boy, ọ mwẹ guy ne wa vbe dẹghe nọ fi egbe na. Wa la ẹrọ ni. Ẹ, my brother. Mẹ vbe ẹki ne ghẹ do ma dẹrria na wan yọn tẹn mwẹ. Ba ma, ya yọn rre. Then we are one way, then ẹki nọ, ọ de. Ya yọn rre, ba ma bring drink. Te imẹ gha ye ẹvbo ebo, ne ọ ye ẹvbo ebo, ne ọ ya dọlọ ẹgbẹe. yi, a gha ka mwẹ ba o. I gha ye ẹvbo ebo, te imẹ gha ye ẹvbo ebo. Ọni, u ma deghẹ ọtuẹn ni. U ma deghẹ u mu ogho otọ nẹ, I khama ruẹ vbe ẹdẹ nẹ ne ima mu ọtuẹn yan rre. Ọtuẹn na izigha nọ izigha, ọ na rre supermarket, ọ na ya viọ emwi. Efeti vbe ẹdẹrriọ, ọ na vbe tie mwẹ, wẹ ne I wọn nẹ, I na vbe sẹ owa, I na khama wẹ na wẹ iran wẹ ne u wọn ọtuẹn na, because I na ka khama nẹ, ọtuẹn na vbe ghe ne u mu ọtuẹn na rre. Wa 12 ẹre do biẹ, 11 rre ẹvbo ebo, vbe ọ ghi kan wẹ kan kpa ne ọ rre Nigeria, izigha ẹgbo. Hey, wa dae. Ẹ tọtọ izigha ẹgbo. Ẹ tọtọ izigha ẹgbo. Iyan ma gie a rre na okhuo gbo. Ẹ tọtọ izigha ẹgbo. Do a gu mwẹ guan. Dẹ wẹ ọtuẹn na rre eghan. Ube u vbe Denmark, u ma rhie ọtuẹn giẹ o. Epeko vbe Roma, u ma rhie ọtuẹn giẹ. A na miẹn wẹ, ma vbe wẹ, ima da suẹn. Igho kherhe kherhe ne ima vbe winna, mẹ winna 4 hours, wẹ winna 4 hours. Igho ne ima koko avbe a si igho owa. Ẹ uwẹ na rhie igho ne u na ya mu ọtuẹn rre. U rinmwian mwẹ o, u yerre vbene u ya rinmwian mwẹ vbe ẹdẹrriọ, u yerre. Ne I la wo wo, ne u mu ọtuẹn rre, igho uwẹ ma vbe gba mẹ na ru ye obọ mwẹ. A do mu ọtuẹn rre nẹ, a na do miẹn ọghe ọtuẹn, ọ lele supermarket, wẹ emwi ne ọ sẹ supermarket, ọ wa kun ya fẹfẹ, ọ wa kun e basket, ọ gha mu khian. Ọ na wa mu egbe ra, la mu na kpele lẹ, kha na miẹn ọghe gbalegba ghi tie. A ma ya kpokpo imẹ, wẹ ya kpokpo, kẹ na kpokpo, evba na kpokpo imẹ. A tu dẹ ghẹ, ne u la wo wo fi ekhọe werriẹ. Emwi ne ọ ye gbalegbe ya si ẹre vbe ẹvbo na, try ne uwa mu werriẹ, ẹdẹ wa mu iwe iran mu arita, Nigeria ne iran mu gie iye uwẹ vbe owa. Rẹn disturb iye uwẹ ma sẹ do a disturb emwa na. Ẹtẹ, ọni wa sẹ vberriọ. Ọ kpe odẹ ọghọn, ọ miẹn eke na gia sẹ ye oguẹga. Ne uwẹ ke ta wẹ ọtẹn mwẹ ni, ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ ni, ọ ma mwẹ ẹghẹ ne uwẹ ke ya like ọtẹn mwẹ ni kakakakaka. I vbe mu ẹre nẹ na, erriọ ye vbe nọ ko wẹ wa miẹn eke na wa vule ne ọ ru uwẹ koko a na. Ọtuẹn rre owa mwa na, oghe nọ, egode a rhie emwi ye ota, rhie emwi ye ukun, ọ rre hia. Ẹghẹ ne Denmark kun ikosi lele nẹ na, ọ wa, ọ na rre emwi ya fẹfẹ. A miẹn eke rhie owẹ yi, ya khuẹ vbe bedroom, afianma gha fian vbe ẹghẹ ma wẹ na rre owa ni ban ne uwa lele ya khian. Ne u la wo wo, ọtuẹn na wa ladian vbe eghan. Rhie gie ube, ọ ru rhie gie Epeko vbe Roma. Erriọ mwẹ obọ sẹ vbe owa na, izigha ẹgbo ni, ma miẹn wo ẹre. Egodi, a miẹn egodi vbe owa na, a miẹn ọna vbe owa na. Ọ mwẹ ẹghẹ ne wẹ ya khama imẹ ẹdẹ wẹ wẹ rhie emehọ ye otọ, ọ wẹ rhie igho ye otọ, wẹ ma miẹn vbe owa na. Nana I miẹn na wẹ eban iran ghi mu ọtẹn mwẹ khui na, eban wẹ ghi do a ta na wẹ erriọ a rhie emwi otọ, erriọ a rhie emwi otọ. Erriọ vbe ta vbe dọghẹ erriọ uje Nigeria, ọtẹn mwẹ, ọ na gbinna, iye mwẹ na, ọ na rhie wẹ la owa ne u de khuẹ ni. Wẹ ma khama imẹ, and owa kpa ma vbe uwẹ ye. Ọ ghi sẹ mẹ hia mu ọtẹn mwẹ rre nẹ, eban wẹ, wẹ nẹ do a kha wẹ ghe emwi ne ọ ru, ghe emwi ne ọ ru. But wẹ khama imẹ ẹdẹ, ma wẹ ke ma ya ke gba rre owa na kẹ, erriọ emwi wi vbe owa na. Iya. Wọn? But wa, owa kpa wa eva na wọn. Wẹ ma ka ghi zigha ẹgbo tu wẹ ni khin. Ẹki ọtuẹn rre owa mwa na, a rhie emwi ye otọ, a rhie emwi ye ukun nẹ, ẹki ne ọ do vbe Nigeria, ọ ya sẹ emwa. So, vbene ọ ghi ye na, ọ ye vbe mẹ a rre emwi kpa, mẹ ghi sẹtin. Wẹ mudia, wẹ mudia. Ọ vbe wẹ a rre emwi kpa ni, eh? Wẹ i khama imẹ wẹ ore ka ru wẹ aro nẹ. Uwọn, mẹ okpia ne ọ yan wa, uwẹ khian yo ne uwẹ do a ta ẹmwẹ ne ọ sẹ yan mẹ na. Eh? Ọtẹn mwẹ rre eghan na, u ma gu mwẹ zẹ ẹre, vbene ọ ya ladian ẹre, u ma he ta, wa sẹ unu a rre emwi kpa. Eh? Wa gha wa rre emwi kpa. U ka wọ ore rua o nẹ. Eh? Rhunmwuda ọtẹn mwẹ na, ọ khian rre emwi kpa owa. Eh? Ọkhọ ma ladian wa yọn, mu ya wa yọn, ọkhọ ma. Uwẹ ti mẹ ada yọn na. Ghe, a kha zuọ mẹ ghi, ni mẹ, a kha wa yọn nu ghe tu zua. Uwẹ ti mẹ zuọ na. Ọ da yọn wẹ ti mẹ. Ni mẹ mu aro je emwa yọn, mẹ ghi mẹ a wa yọn, mẹ ke a rre emwa. Because of us, ka khama vbe de na wẹ ne uwẹ mu ẹre, ọtuẹn ni wa miẹn wẹ wu. A wọ ẹre. A wẹ ye gha, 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 gha. Dẹ ya wẹ mẹ, u bia wọ yọ aro. U mẹ lucky. U mẹ lucky gẹgẹ ni akọ. Ọ ni mẹ. Ya, ya, vi ye. Uwẹ kpa si mi a re. Uwẹ kpa si mi a re. Mẹ, ọdọ na yan, uwẹ kpa si mi a re. I ka ta, I na wọ mwẹ ne ọ ru ẹre. I na wọ mwẹ ne ọ ru ẹre. A ma jẹ te emwi ọkpa, ma te eva na, u khian kpa, wa kpa vbe owa, rhunmwuda ọtẹn, wa park vbe owa. Wa khian park, u park ne u rrie eke ne u rrie. Idobo ẹrẹdẹ, mẹ a vbe tie erha uwẹ vbe iye uwẹ, mẹ a tie iran. Wọn, a mu ọtiọnmwẹ rre dẹ, mẹ ọ suẹn. And then you want many small thing wey you want to pack out from the house. You want to pack out from the house. What does that stand for? Uwẹ i rule mẹ, vbe owa imẹ, owa imẹ, owa ne imẹ je nẹ, a ke, mẹ ke rhie uwẹ, owa ne imẹ stay nẹ, uwẹ i rule mẹ vbe owa imẹ. Owa ne rhie wa kpa si mẹ a re, uwa imẹ ọdayọn, ọ ma ne wahala. Erẹki, vbe a ho na yi? Ọ wa sunu sẹ lele na wẹ, marriage na wa vbe mama nẹ, ẹgbẹ a ghi werriegbe vbe wẹ. Egbe wa wọ mẹ, egbe wọ mẹ. Rhunmwuda, ẹ wa tie mwẹ wẹ, ogie mwẹ na ta lele erhan vbe rri nẹ, wẹ, ẹ ghi mwẹ uhunmwu. I wa na lele erhan vbe rri nẹ. A wẹ ghi mwẹ uhunmwu, ọ ghi sunu. Ah, wẹ ma ghi nọ ovbi uwẹ ne ọ sunu sẹ vberriọ. E tie ẹre na, ọ ghi sunu. Ọ ma miẹn ne ọkpa ne u wẹn ne ọkpa tama mwẹ wẹ ghe ne ọ sunu wẹ, ẹ ọ siẹ, na khian na wẹ ogie mwẹ. Ẹ wa ta. Nokhuo, ọ wẹ emwi ọmwa. Vbe te nokpia. Nokpia wẹ irẹn ghi vbe rhie okhuo ghẹ ogie mwẹ. Wẹ ne wa di mẹ vbọ na. Ẹgbẹ hia fẹfẹfẹ ọ. Vbe aro ni hẹ na, ọtẹn mwẹ, ẹgbẹ họn nẹ, wẹ vbene ọ ka ẹgbẹ ọghe ima ye hẹ, emwi a wa ru, ma vbe gberra, wa tie ẹgbẹ sẹ owa ne uwa le evbare ne iran re. U khama iran wẹ emwi ne ọ sunu, ma ru rhie iran unu yin evbare rre. Rere rhie obọ emọ ke iyunmwu mwẹ rre ne do khian obọ ọmwa na agbọn, wẹ vbene ọ ka ẹgbẹ ọghe ima ye hẹ. Wẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Odẹ ẹmwata, uwa gie ma mwẹ na. Rhunmwuda ọ ka gbe ima ni, ẹ ọba, ẹ ọmwa kẹkan. Ne a ghẹ do miẹn ugbẹn so igho ne u ma miẹn ya rhie evbare ne ẹgbẹ, a do gha zẹ ye hospital. Ugbẹn so igho na zẹ ye ya rhie evbare ne ẹgbẹ, ọ rre otọ owa. Ne a do zẹ ye hospital, a do khian igho nọkhua. Rhunmwuda ọ ka ẹgbẹ ọghe uwa, wẹ vbene ọ wẹ emwi hẹ. U khian ọmọ ọgọ ni, ne a da kẹrẹ ọmọ na mu ye owa. Ọmọ eso wa. Ẹkue. Ya lẹ. Ne mi ke na, ne ya lẹ, de do ti iran ya fẹfẹfẹ. A nọ wa di mẹ vbọ, I na, ogie ọmwẹ na, I na ya gba. Ẹ, ọni a ta vbọ na. Wẹ ghẹ rhie evbare ne ẹgbẹ nẹ vbe ẹdẹrẹ, wẹ na tie wẹ rhie evbare na, wẹ gha wẹ ọ ka ẹgbẹ mu. Ọye wẹrẹ. Ẹkpo rriọ mẹ na khama iran wẹ, emwi ọkpa sunu o. Ogie ọmwẹ na, a khian duẹ. A si ẹre rhunmwuda, ọ na zẹ na wẹ, ma ho nẹ. Ne u rhie ẹgbẹ unu yin evbare rre, iran họn nẹ. Wẹ a gha wẹ ọ ka ẹgbẹ. Wẹ a gha ọ ka ẹgbẹ, wẹ a gha wẹ rhunmwuda ọ ma dia. Iyare, iyare, iyare. Ẹ dẹ mi a sẹ unu. Oh, Osagelọ, wẹ si mẹ na. Ah, asọn vbe je na, u mwẹ vbiẹ la ọkọ, u mwẹ vbe miẹn ọvbehe. Asọn, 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 u gu mwẹ vbiẹ la ọkọ, la ọ. Egbe wọ mwẹ nẹ, la ọ. U vbe wa vbiẹ vbe na. Ẹ i gba khian vbe mẹ wẹ. Oke eva wa ye na, 2 months. Eh? Ẹ rhie obọ kan wẹ na miẹn wẹ, ise ọ igban tọrọ mwẹ obọ. Ọ sunu na yin. Eh? Ọ si uwẹ ne gu imẹ vbiẹ vbe asọn asọn, Osadola. Ọ si uwẹ te imẹ vbiẹ. A ru imẹ ọkpa, ọ ma ye otọ. I ye wẹ si. But the right thing, no, as my girlfriend. Okay, rhunmwuda ọnii wẹ ma ya vbe almost 3 to 4 hours na, Osadola. La ọ wa so obọ vbe ẹkun la ọ. Egbe na na, ọ khan mwẹ nẹ, la ọ. Egbe na na khan mwẹ nẹ, Osadola, la ọ. Ẹ rhie obọ kan, ya wa gu wa vbiẹ, because asọn asọn iran do ya hẹn wẹ ẹbe mwẹ uvun ni ma mu nu, ọ si ẹre ne ima wẹ na gui, la ọ o, la ọ, ẹdẹ. Wa gie ọmwa na wa boundary wa asọn na, Osadola, la ọ. Gu mwẹ vbiẹ, gu mwẹ vbiẹ. Asọn asọn ya emwi mẹ ya. Asọn asọn. Ah. Wa sẹ vbe na nẹ? Oh. U vbiẹ, ọ ma vbiẹ, u sẹtin wẹ wọ sian, la gu mwẹ vbiẹ. Ma. Oko mwẹ. Let us be o. Ẹ vbiẹ, ẹ dẹ vbiẹ, a bẹrẹ obọ kan mwẹ la, asọn je nọ. Agbọn kpata vbe a vbe zẹ vbe oso ya dọnrẹn wẹ, a vbe ọre ne vbe asọn na ba mwẹ ẹvbo uvun, la ọ. Vbiẹ, ẹ mu pillow na ye, ẹ mu pillow na ye evba rre. Ọma. Okay. Vbene a khin? Mu gu pant. The pant nọ. Gha khara vbe otọ. I ka gha mudia fo mwẹ. I na wẹ ne ghẹ mu wẹ rre ọ ma họn. Eh? I na wẹ ne mu wẹ rre ọ ma họn. Ẹ wo ghi do ta wẹ gha khara na. Owo tu wẹ. Wa wọle. Wa wọ, ọga yọ. Ya wo wẹ do gbọgọ yọ. Wa. La, i? Uwọ gọ fo. La mu mẹ, do gbọgọ yọ. La, I ka gha mu ọtuẹn na wẹ ne ọ mu wẹ gu be wẹ dẹ ma, kọ ne ọ mu wẹ gie Ipẹko vbe Roma. Because unu ya sẹ emwa na, supermarket wa họn ya ra. Eghọn okuda ke gha ladian na, because I na gha mudia fo na wẹ ne wẹ ọ ma họn igho ni koko ni gha ya be otẹ, ọ koko ne ọ ya mu wẹ rre, ọ mu wẹ rre na na de ne u ye vbọ na. Uwẹ na dẹgie, uwẹ na khian gie. Owa, owa na miẹn, owa na miẹn olokun vbe ipalọ. Okhuo, okhuo te vbe sẹ owa ni. A khian vbe odọ, mẹ ka ta ẹre na wẹ ọtẹn uwẹ, mẹ a rhie emwi kpa ne uwa vbe owa na, ọ wa kpa ne imẹ wa eva, because okhuo yan ẹvbo ebo. Ivbi mwẹ vbiẹ vbe owa na, I na wẹ ne irẹn kua sẹ ọyẹnmwẹ egbe mwa, ọdafẹn mwẹ rre owa rre iwinna. Okay. Wẹ ghi kan mwẹ kan wẹ ne u na bu mwẹ ku owa wẹ a de na. Enugba, wẹ, ya ti je mwẹ ye uwẹ uhunmwu. Yo, ijuẹ. Ma miẹn ọmọ 12 ijuẹ biẹ, ọ wa ku uwa ya die emwa yan ọkpa rre owa. Do wẹ gu iye uwẹ rre owa rrie, na, ijuẹ khian ma nẹ. Imẹ da su vbe ide na. Wẹ wa rrie punishment na ni ye uwẹ vbe owa, ma sẹ wẹ do rrie stress na ni mẹ ma, 'cause ọdafẹn mẹ ọ si mwẹ uwẹ, wa la gbodẹ. So wẹ nọ, punishment na wẹ viọ gie tu wa vbe ube, wa vbe Ipẹko vbe odọ, wẹ la wẹ si mẹ. Ọni mẹ. Yes o. Wẹ, bole, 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 bole ta wẹ ye. Ya dede. Ya bole sa wẹ odọ, ya bole sa wẹ odọ. A dede palo. Du wọ yan wa na. Mẹ a ka mi je mwẹ. Iye, wọ́n kú ọwọ́ tó lẹ̀dẹ̀ wá sọ, ìlànà ọ̀tún ìwé lórí ìwé pọ̀, wọ́n rí ìwé pọ̀, wọ́n wá kàn. Láwo wẹ́ ilẹ̀ máa fi wọ́n mi nù jẹ́ ìzọ̀zọ̀ kí ló yà gun ẹ. Ijú ẹ. Iye wẹ ti wa mu, yẹn wa mu, yẹn wa mu, bu ma this video da fún mi, wọ́n. Igu ẹ̀gùn àdé, ní mọ́tò, igu mi nù rọ̀ ọ̀lú ẹ̀. Kinebo, ọ vbe ye. Wẹ so no wa mu problem all the time. Wẹ so no wa mu problem all the time. Mẹ wẹ ti vbe sikẹ gbe a. Mẹ ma e fọ wẹ wa ni, the problem is, the problem is, no, the other ya pa lo wa. Wa vbe no de. Mẹ ma ta wẹ mẹ da, no, egbọn na ma like ẹ la o. De ke no wuri. De ke no wuri. Mẹ ta wẹ dia apartment no dia. Ọdafẹn Feti, ọtiọnrẹn ne kherhe, ẹ mẹ miẹn ban gha bẹrẹ. Ọ gha tama mwẹ wẹ, ghẹ udu ama okhuo vberriọ a khian. Ọni mẹ. Yes. Ọni mẹ. Erriọ ọ khama mwẹ, okpia ne ọ gha ru ẹn wa wa duẹ vbe ẹdẹrriọ, iran kue ne u ki Italia dee. Ọni mẹ. Because I ma ho ne emwa do gha gie mwẹ vbe ẹvbo na, because ọghe mwẹ ẹko u khian de a gbe rre iwinna. But wait. Mudia, abẹ na do mu wẹ mudia, abẹ na mu wẹ mudia. Mudia, mudia, abẹ na mu wẹ mudia, ọ na to ghe ma wẹ. Before 92 hours, mẹ a gbọ ma wa. Ẹ ma ta. Mẹ a gbọ ma wa. Wa gbọ ma wa, u ye ghan, wa ghe bọ mwẹ mọ mu khian. La wo wo, emwi ne u ya mu ye gbian vbe ododọ ni, ne ọ kẹ u do a tuẹ yọ mwẹ gbe, I gualọ yeye. Ọni mẹ, ne I ka do Italy, iran call wẹ a? Iran call wẹ. Ẹ mẹ ta. Wẹ a da mwẹ na before 92 hours time, wẹ a ghe. Wẹ worry, wẹ worry. Wẹ ya khian mu suẹ. Avbe boys Italy na ni wa lele brother wa na, mẹ ma emwi ne ọ yin iran ru. Erriọ gha wọn unu yo mwẹ unu rre vbe ẹdẹrriọ, ah, baby, ya wa sẹ emwa na, erriọ iran ru nọ, erriọ iran gualọ iwinna, erriọ nọ na khọ nọ, na wẹ, I de black job vbe nọ ka vbe a ru, ebe ẹre kevbe ladian. Ọ sẹ emwa na ne ọ i wa mu ni ibiẹka ikhuo lele ya khian. Ẹ o, egbe khian ọkọ, a kpa rre Italy. Wa i gha ye ẹvbo ebo, ne ọ khin igho ya de emwi ne ọ ma, a gha ka mwẹ ba. Ẹhẹn, aye, ẹ wo vbe do tama mwẹ. Vbe ẹghẹ so ghẹ uwa wẹ marriage. Vbọ sunu? Ovbi iye na wa khọ mu ẹmwẹ marriage ye otọ, ẹmwẹ Osadọlọ kha mwẹ nẹ. Osadọlọ? Ne odẹ ọ do gu nẹ guan, ọ tama mwẹ wẹ uyinmwẹ ruẹ ọ wa fi mwẹ. Ẹ ne u ka ye ọ ye. Hihi, u vbe uwẹ. Wẹ ẹgba khian vbe ọnii. Vbọ i wa siẹ, vbọ i wa sunu, vbọ khin na? Ovbi Joe, u sẹtin ya mwẹ, iran wẹ ọmwa ne ọ rre uwẹ, uwu owa, vbene uwu owa ye. Sunu wẹ ne gu vbe rrọọ na, u sẹtin emwi ni gbu vbe uwu owa mwa nọ, ma understand ne ọ sunu emwa ne u sẹtin họn. So, all this thing, sẹtin understand your te. Osadọlọ kha mwẹ nẹ. Ẹ gie kha wẹ. Kha mwẹ nẹ. Ẹ gie kha wẹ, atata toto, iran wa vu eviẹn na ni, eviẹn na ni ma wa ye na, iran vu eya, eya, iran wa ye. Imẹ na vbe ru owa na sef, I vbe ni, I vbe ọse nene, I vbe yo ni vbe ghẹ te a wẹ ẹmwẹ ọmwa ye vbe a, ya te vbe a mwẹ da vbe odaro, ọse imẹ na ye rre emwa. So ne I kua ghẹ te ẹdẹgbe mwẹ feeling da ẹre. Vbe ne I sẹtin a wẹ ọmwa da ẹre, so I ma sure te continue. Vbene wa je na wẹ ọmwa ẹrọ, but I ka vbe a ghẹ ne kherhe te a wẹ ọmwa vbe rre vbe odaro, I ma hẹn. So, I ma sure te relationship na te odẹ suẹn, I ma ghi, I ghi mwẹ orhiọn da, okpia wa rre eke ne ọ ye vbenian, ọ na ọtuẹn. So, I feel nẹ ẹrọ. So, and I sẹtin gu gbe okpia vberriọ rre owa. E marriage na ne ima ru December na, imẹ i vbe ghẹ somehow, te ọ ye vbe, te ima ye vbe wẹ, u ma understand, because egbe Osadọlọ ọ khan mwẹ nẹ, a wẹ ẹmwẹ mẹ ghi rrọọ. Otọ sẹ, u sẹtin ya mwẹ yi ni le stew na, abeg. Ọ da mwẹ o, ọ wa da mwẹ. Wẹ ghẹ, mẹ ma trust wẹ. Wẹ, so, eviẹn na ma, ni ma ye na, ọ i kherhe. Unu ukpo wa eva ye na. Vbene nọ, ovbi iye. Okay. Ẹ wo wẹ do tama mwẹ, ghọghọ ma mwẹ wẹ, wa tie ẹgbẹ ya nẹ, ke wa wẹ marriage. Ọ i sunu na, na ma gia rẹn, na ma gia ta ladian. Ọ ma i gia wa. Emwi Osadọlọ. Orhiọn ẹ ghi rrọọ mẹ orhiọn. Ẹ ghi rrọọ. Ọ khan mwẹ nẹ, ovbi iye, ọ khan mwẹ nẹ, abeg. Ne le stew na, abeg. Ọ, etu amwẹ gele gbere. Nene stew ẹga, na ke lẹ sin. A ko lẹ kekere. Ma kọ. Iyẹki. Iyẹki o. Iyẹki o. Ah. Gẹmẹ. Ena ne uwa sunu na, I ma vbe dẹ vbene wẹ. Wọ́n vbe sunu. Ọghe ovbi ima ghẹ kie marriage ne ọ ka marriage ne iran wẹ iran khian ru. Do rhie wẹ a ghi ru marriage. Mẹ yayi wẹ ẹ i obọ ọdafẹn ye, obọ ovbi ima ghẹ ki, emwi na na ya ke dee, obọ ẹre ọ ye. Rhunmwuda adafẹn ẹre tie mẹ. Ọ ma vbe wa guan sẹsẹmẹsẹ, ọ khama mẹ sẹ vberriọ na, vbe uwa i gu, uwa i gu kha, uwa i vbe ru nene marriage na. Ọ tama mẹ sẹ vberriọ wẹ, irẹn ma kha ghi rẹn ru marriage, wẹ ovbi ima ghẹ ki, ọ wẹ irẹn ghi ru marriage. Ọ wa fo ne I tie mwẹ ba. Agbọn wa ma vbe mwẹ ghẹ ki ru ẹvbo. Agbọn gha ma ẹn ne ọ na rẹn ne ọ ye ni, ọ rẹn ghi rẹn ma he do, rẹn ma he ki hẹ. Vbe ẹvbo ebo, vbe ọ ye marriage ya ru? Vbe ọ ye marriage ya ru? Dẹdẹ ne ibiẹki ne ọ na do gie ọmwẹ. Vbe ke egbe vbe ọ hẹ vbe ẹvbo ebo? Vbe egbe vbe ọ hẹ, ẹ ki rrie otọ a? Ọ bọ owa, ọ de moto a, ọ de wheelbarrow, ne ọ gu wẹ marriage. Oko mwẹ okpia na o. Iyẹki. Erẹki. Vbe otọ na na. Vbe ọ guan? O, yerre wẹ ẹki, ọmọ okhuo ẹre nọ. Ẹki ghi ọmọmọ. Iwẹki a ya biẹlẹ ya fian ọmọ nẹ. Okhuo ẹre ọmọ la, ẹ la okpia, a wẹ okpia ne wẹ na te ne uwẹ ta na nian, ọ gha du ghan, ẹki ọmọ okhuo. Vbene ọ wa ye wan sẹ na nian, ẹki ma ye kha, ma ye ẹmwẹ ọmọ, ọ khẹke vberriọ a. Ọ sẹ ẹre, dobọ ma gbe uwẹ vbe ọdọ. Mẹ ghẹ gie ẹki ẹvbo ebo dẹdẹ ne I biẹ ọe. Dẹdẹ ne I biẹ ọe, e te uwẹ kie ẹki yi mẹ emwa mẹ, obọ vbe si mu unu, okhuo ne ọ rre owa ọdọ nẹ, ẹkun ọmwẹ sẹ otọ. Mẹ ghẹ gie ẹki ẹvbo ebo. I gha gie a. Ẹ gie a ma miẹn ya, ma miẹn ya ru, a ya mu ọmọ gie ẹvbo ebo. Ugbẹn vbe miẹn ghi gie nẹ, emwi ne imẹ wẹ ne ọ ya ru rhokpa ma wẹ. Ọ ma he kie ẹki yọ mwẹ emwa. Ọ ma ebo wa rhie mwẹ rent rẹ, rent ma ye ye na. Ẹ ma ye ye, ne ọ do du gie ọmwẹ vbe rent. Wa vbe ghe okpia na o, de tu vbiẹ yọ rre o. Wa vbiẹ yọ rre. Egbe ma họ wu mẹ. De ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ rre vbe ẹdẹrriọ ọghe ivie ne ọ rre Germany, ne ọ mu Hollandis na gi mẹ. Mẹ ruẹ Hollandis ẹki vbe owa na dẹ. Ọ ya mu blabọe. Eba mẹ nian wẹ, wẹ ne Iyẹki na, ọ rre ototọ ẹre. Wẹ ọ rre ototọ emwi hia ne ọ zẹ ne uwẹ na wẹ irẹn rọnmwẹ odọ. Wẹ ọ rre ototọ ẹre na na miẹn wẹ, e marriage na wa arrange fo nẹ, u do vbe rhia na wa cancel ẹre. Iyẹki, ọna wẹ mwẹ vbe orhiọn a? A, ne uwẹ miẹn kere ya fi igho vbe ẹrriẹ, ọ ya wẹ ya sẹ ọyẹgbẹ ne gẹdẹgbẹ, u na mu ẹkpo ne ọ gu ovbi ọmọ obọ yọ, ne u ya fi igho vbe ẹrriẹ. Ugbẹn vbe igho ni ma i rre nian, ọ wẹ na u kuẹ ne uwẹ wẹ marriage. A gha fi nene igho kẹrriẹ rria na rrie ne u rrie. U rrie, ghẹ tie ya kpodẹ kpo, a gha khian ọkpa rọ ne ọ re mu. De ebo khian vbe ya wẹ marriage nẹ vbe danmwẹ. Ẹ vbe blabọ ọmwa ne khui, ne emwa vbe gie a khian wẹ ya gualọ igho rrie rre. Vbene emọ ikhuo gie uhunmwu rrie owa wẹ iran ma miẹn iwinna, ne a gualọ mu ẹbo gie iran. Erha emọ ikpia vbe gie uhunmwu rrie owa wẹ iran okhuo ne iran mu dekun ghẹ ma miẹn igho rrie ne iran, ne emwi biẹ mu ẹbo mu ẹmwẹ ne unu rre. Iyẹki, wẹ wa ti dọzọ avbe iran na. Mẹ nọ. Emwi ọkpa kan ọ da mwẹ vbọ, Iyẹki. Emwi ọkpa kẹkan ọ da mwẹ vbọ, ne a na miẹn wẹ, ọ kevbe ya tama agbọn ya nẹ fẹfẹfẹ, wa khian do gie marriage, u do vbe rhie nian, a vbe cancel. Ọ wa ma, emwa ne u te ka de kẹkan lele ọghẹ nẹ, u te khama iran nẹ ọghe uwa do gie ọmwa, ya khama iran ọghe ọ ma i mwẹ unu na kha ọghe ọ vbe ma, a vbe ya kha ọghe ọ ma ghi vbe ma. Wẹ ọ khian rhie ẹgogo, wẹ ọ khian rhie ẹgogo ne u ra filẹ ẹvbo ya fẹfẹfẹ wẹ, u miẹn obọ, u miẹn ẹghẹ ne u ya cancel marriage owẹ. Akhian, I wa ya rre ẹki, u lele ukpọ bo ya khian. Ẹko gha si ẹyẹ o. Te imẹ gha ye ẹvbo ebo, ne ọ ye ẹvbo ebo, ne ọ ya dọlọ ẹgbẹ yi, a gha ka mwẹ ba o. I gha ye ẹvbo ebo, te imẹ gha ye ẹvbo ebo. Hey, hey. Madam. Good afternoon. Good afternoon. My name na Osagie. Osagie. Where you from? I say you dey come for that side. I see you from. Leave me, abeg. Wetin happen sef? Talk wetin you want. From here, go down. Na, na. Na, na, na. Na girl. From here, your waist go here, your face. Na lady. Me no quick know say you be lady girl. So now come say make I talk to you. Okay, wetin you dey find? Na girl abi na lady girl? Which one you want? As she say, I don say you be lady girl, so I go manage you like that. Manage me? Like this. You dey craze. E be like say you no dey normal. Me? Yes. You dey. You dey craze, abi na ogun dey kill you? No. You get sense o. E be like See your face. Short man like you. Come on here, abeg. Go marry your mama. Go marry your mama. You dey craze. I wan marry you o. Who be you? Make I come. I no wan see you for this area again. I no wan see you here again. Me, me. What you na, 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 na? Short man like you. My brother. They get more. See as e be. Money. You dey find lady girl, you dey find lady boy, you dey find young girl. Which one you want? You no even get choice. Me no. Come on here, go marry your mama. Yeye man. See you. You dey craze. Na help I do. Yeye. You wicked, you too wicked. Short man, see his shoe. See his slippers. Yeye man, suffer man, aduro man. Madam, how far na? Oje. Wa ke, wa gualọ face wẹ kere do ade. Wa gualọ face wẹ kere do ade. Now, anytime, u ya miẹn abẹ, abẹ wa tama nọ wa ruẹn wẹn. Ọ ma mu ẹmwẹ webo na. Switzerland na, Sweden na, ọ na mu ọvbokhan mẹ mudia vbe odẹ. Iran do a ya ro ne iran ghi mẹ. Wa brother, la wẹ dẹ gbe. Ukpo na ma wa yi. Wa mi nọ ba fẹ ukpo na. Wa fẹ ni di wa fi bẹ. Ọtiọnrẹn wa ro wa. Because I na khama ẹghẹ ne I na wẹ ne ghẹ mu ẹre. Ọ ma họn, ọ na ye mu adẹ webo. Ke ne ọ ya mu ẹsẹ webo na, ojojo ra khan wa ra lele supermarket ya khian. Ọ wa gbe ẹtin, ọ wẹ iran mu gie ugbe vbe Denmark, ugbe ma gie mu gie. Ọ wẹ iran mu gie Peko vbe Italy, Peko ma gie mu gie. Igho na ya mu ẹre, igho ne iran miẹn ya be otọ na ya mu ẹre. Ke na ya mu ẹre na, ojojo ra khian oji, ma miẹn nọ bẹ mwẹ ni. Iran ra vbe urhiẹn, ọni ma kan mẹ, imẹ i tama uwẹ na. Wa, eke wa ke mu ẹre, wa mu ẹre werriegbe, I tama uwẹ na. Nene degbe try rubbish ni. Ọ degbe mu ọvbokhan mwẹ mudia vbe odẹ, a ghẹ i vba do la egbe vbe ẹvbo na, ọ miẹn ne ọ sunu, a ghẹ i. I tama uwẹ, I tama uwẹ. Wa miẹn miẹn ọvbokhan wẹ gbe. Ya tie ọgbalegbe nẹ vbe ẹvbo na. Dọ stammer nọ, ya stammer vbe ẹvbo ọghẹ. Dọ dule ni jọ ni ma kan mwẹ. Brother, brother, imẹ i tama uwẹ na, tama ọdafẹn wẹ. Tama uwẹ. Vbene ọ rhie igho wẹ, brother, ma kan mwẹ, ẹ nu hẹn tula sẹ yan mwẹ ba. Vbene ọ rhie igho wẹ ya wẹ, because irẹn vbe ma vberriọ. Ẹ ma, I ka khama ọdafẹn na wẹ ne ma bẹghe na rre. Ma miẹn ọtiẹn na ne ọ ya rre na, ojojo ra khian. Ọ ra lele ya. Ni iye uwẹ ke na ne khian dẹlẹ emwi na, ọ dule ya vbe fẹfẹ nẹ. Ọ du, ah, Osanobua, imẹ mwẹ. Madam, la wo wo khian emwi mẹ ye, ne igho vbe na na na. Ẹki. Ẹmwẹ ọba. Wo wa do ọna na. Ẹ o, baby. Wa wa kie oghian ọba wa zẹ mu ye iwe na. Ẹ o, baby, ẹ vberriọ, ẹ vberriọ. I ka ta. Ẹ o, baby, ẹ vberriọ. Ghẹ kia vbe owa, u na wẹ wa vbe cucumber. I ta ẹmwẹ na. Ẹ o, baby. I rhie cucumber vbe fridge vbe ẹdẹrriọ, I rhie akọn yọ. E taste ọghẹ. I na wẹ, ọ mwẹ, e rhie cucumber ya taste. I ma rẹn wẹ e cucumber ne ọ rre owa na fẹfẹ, e wẹ wa ya wẹ egbe ya kpa rrie owa gha rrie iwinna. Ẹ vberriọ, baby. Rhunmwuda ọna, mẹ gha wa rhie obọ kan wẹ, uwẹ ẹ o. Ẹ o, baby. I ka ta, I na wẹ, ọna mwẹ otọ. I ma rẹn wẹ, ọna wẹ wa do owa ya wa kpa rrie iwinna. Ọna wa do owa, continue. Ẹ nọ, baby, ẹ nọ kpa wa, baby. Ẹ nọ kpa wa ni, ẹ na kpa. I to ni wa ghe mẹ. Hey, oh, ẹ worry, ya call you. Continue. No wonder. 2 months wa ye na, ya rhie obọ kan wẹ, uwẹ ẹ o. Continue, my friend. I ma rẹn wẹ ọna wa do owa. U kpa wa. Wẹ vbe kia vbe owa, u na te kun ba nọ. Continue. Ẹ nọ kpa wa, no, baby. My friend. Nonsense. Degbe baby mwẹ ghe. Baby la o, ẹ vberriọ. E baby ọ gbuẹ. Hey. Baby, o. U miẹn obalẹ nene evbare, u rhie ọkpan dee kevbe agbọn. De te a wa vbe gbo a ban, ọ ma te fo nẹ na. Eni ne sẹ vbe rhọrhọ ẹke ne u ke a de vbe odọ, u rhie evbare vbe evba ni. Eh? Alabẹvbo. U rhie evbare vbe evba ni. Wẹ di mẹ, mẹ vbe ka rhie evbare nẹ la wu. Sẹ wẹ ne u ka rhie evbare nẹ, u rhie emwi ne ọ gbuẹ vbe agbọn. De te poison ẹ ban, u ma te wu nẹ. U ma te wu nẹ. Wa sẹ mwa ne u do a ring bell wa mwẹ, agbẹke ne u ke de vbe odọ, ma re vbe odọ. Wẹ ma re vbe odọ. Wẹ ma re vbe odọ, wẹ na ya ibiẹka ikhuo ya ni ro ema mu. U rhie kia lele iran ya fo. Ọni mẹ. Yes. Wa na miẹn wẹ emwi ne ọ bẹ mwẹ ni tama wẹ wẹ ya, ẹ wẹ do a rrie, u ka vbe gu wẹ gua vbe wẹ kiri ẹdẹrriọ, u ka vbe disgrace wa vbe tie ẹbọ mẹ. Mẹ dobọ wẹ. Vbọsẹ ne I na tie ẹbọ nuẹn ne ikhuo na mu wẹ? I wa ya winna, u ho ne u winna, wa lele odọ ikhuo ya khian. Agbọn ghi tama ọta giẹ. Mẹ dobọ wẹ okhuo ra, mẹ dobọ wẹ. U wa khama mwẹ wẹ u wu, ẹ nu a siẹn. Ye ni u. Okua bẹmwẹ na, bẹmwẹ na, bẹmwẹ na, ọghe ọto, ọghe ọto, ọghe. I ka tama wẹ ẹbọ ni a bun wẹ. Ọkhọ nu gbọn wa. I ka tama wẹ ẹbọ ni a bun wẹ. Ya bun wẹ, uche na. Uhiẹn ni a vbe rhie mẹ, ya se ẹbọ ni a bun wẹ nẹ. Imẹ i tama wẹ ne wa bun wẹ, uche na, ọkhọ nu a mwẹ bọ mwẹ mwẹ. You understand? Ko look out, vbe dọlọ yan na, ghi wẹ ta lọ ni na sunu. Wẹ a wẹ emwa na uche na. Abi wẹ miẹn eke ne uwa na, ọ wa wẹ emwi wa ru ivbe ru, imẹ vbe kue yọ. Osanobua kpa ru ima eva. Ne na gele evbare na, I sẹtin do a mu evbare mu everyday. A rrie odọ. Wẹ wa rrie odọ na, wẹ ghẹ i rre, ne imẹ miẹn eke na gualọ okpia agbọn, because uwẹ stay ne imẹ na. Ẹke get boyfriend, get boyfriend, get boyfriend, I miẹn ikpia ni toast mwẹ. You understand me? Wẹ do jọ uwẹ ya rria ghi mẹ wa. Wẹ bu edi gẹ a bu ẹ a rrie ododọ ni. Wẹ ma wu wẹ ma ru ban. Wẹ ma wu wẹ ma ru ban ne ekhue mu. Wẹ ma wu wẹ ma ru ban. U na mu vba mẹ. Mu vba mẹ. Mu vba mẹ. Ah, wa ni kue wa je. I na mu vba enu, ekhue mu wẹ. Ekhue, a rrie ododọ ni. Wẹ wẹ ne egbe ghi rrie vbe owa na, because ẹdẹ egbe, I yọ rre vbe 6 o'clock, I do la wa 4 o'clock. U ju ukpo, u ju oko, u gha lele odọ ikhuo ya khian. Wẹ wẹ ta bẹmwẹ to ghe. Ya guan owẹ, etiọn iran mwẹ wa guan owẹ, iran mu wẹ ye ghan, ọ ma kan mwẹ. I mwẹ igho ne a ya rhie lawyer. I mwẹ igho ne a ya rhie lawyer, I tama wẹ nẹ, okhuo gha bọ owo, ka ta wẹ, erha u khian gbe wa. Ẹmwẹ wẹ, ma blame wẹ. Ẹmwẹ wẹ nọ, ẹ ya gualọ iwinna. I ma blame wẹ. Wẹ ya gualọ iwinna. Okpia, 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 okue traditional, ẹvbo ebo mwa na tradition rrọọ. You understand me? E tradition rrọọ, okpia winna, okhuo winna. Ne ekhue mu, a rrie odọ, ẹdẹ vbe mu nẹ. Ẹvbo sẹ wa ti zua vbe nana. Nọ gbe bo miẹn okọ, a gha ka mwẹ ba, nọ kpe igho ya koko ọmọ dọlẹgbẹ. Ọ i vbe khin yi. Osagie, wẹ i vbe ru na? Ah. Oh, Osagie. Ẹmwata ni ọvbokhan wẹ. La wo nọ, la wo mudia nẹ danmwehọ. Mudia nẹ danmwehọ nọ, lahọ. Ẹ wo, ẹ mu gie ọtuẹn, ẹ wo, ẹ nọ mu, ẹ nọ rhie sudi. Ọ sẹ odọ ni, iran ba gbele egbe ua, wẹ ẹghọ ni khọ, wẹ guan nian. Osagie, Osagie. Wẹ wa ọvbokhan ru ihe nọ, na wa rre vbe kugba kẹ, na kha yan gu ẹbi na. Lahọ, lahọ, ọvbokhan rre evba. Gu mwẹ, gu mwẹ yin mẹ. Ẹ, eva vbe dia. Ẹ, gu mwẹ yin mẹ. De tobọ wa. Wa rre wa mu phone. Ọ rre uta. Osagie. Oh, sorry, give back. Osagie. Osagie, erriọ. Osagie. Osagie nọ. Osagie rre Nigeria, wa ghe gbe ọkhọ mwẹ. Ẹ na tu ye tian, tu ye tian, tu ye tian. Ẹ na do ku yo ku ya Osagie la we. Osagie vbe la we bo nẹ nian, ọ ma ghe gbe ọkhọ, ọkhọ tian. Imẹ wa vbe surprise uwu Osagie a rrie ẹvbo ebo. Ẹ na wa te wa gie a tie kọkọkọkọ nọ wa tama. Egbe ọkhọ mwẹ, a ma ghe gbe ọkhọ mwẹ na wẹ na wẹ ma mu a khian. Ma, ọre na wa kpakẹlẹ ghe gbe wa ọkhọ mwẹ. Wẹ ma wẹ ya khian, ọ furẹ dọgba. Ọ wẹ wẹ. Ọ ghọghọ mẹ rrie. Ọ, iran sẹ ekpia o. Ẹ ki sọda. A wẹ iran gẹgẹ gie ẹre ne ọ di iran yi. Sọ dọgba. Ẹ ne gele. Sokpan ọkpa nọ, vbene I ghi miẹn igho. Ọ miẹn. Emwi igho ni mẹ wa khọn si. Ọ bọ. Aha, ọsẹ, ọsẹ. Ẹ mọ ta, ẹ mọ ka wẹ na wẹ. Iwẹ ni ọdọ nọ miẹn ọmọ ni. Ọsẹ hẹ o. Ẹ o, iwa ni. Ẹ, ọsẹ, ọsẹ kakabọ. Ya emwi ne I tie ruẹ ba, wẹ vbe mẹ vbe ya sẹ nẹ, I call, I tie ọtẹn mwẹ nẹ, vbe obọ vbe Denmark, wẹ ya mu wẹ gie ne u ya stay ye odọ ni. Imẹ ma, imẹ ma na ghi, deghẹ imẹ ma miẹn obọ ya mu wẹ a khian vbe akhuẹ, ọse mwẹ a do mu wẹ. Ma understand? Ọwa, ọwa ma rẹ mi. No, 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 sir. Dide. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹ o, iyagha nẹ, iyagha nọ, ẹ. Mẹ wa vbe ghọghọ a. Olighi ọ ya gbe odọ. Owu wẹ, owu wẹ a. Olokun, olokun. Ipalọ, ipalọ wẹ, ọ ye. Olokun, ipalọ imẹ. Ọye. Vbe parliament, Bible na, na. O follow for parliament. Bible, o kha wẹ na. Olokun. Olokun. Ẹ nọ. Wẹ ka koko nọ. Ọta mẹ nọ wẹ rhie, ọta mẹ rhie ma mẹ nọ wẹ ni rhie, ne wẹ ka wa koko olokun a. Ni tama wẹ, emwi ne ọ sẹ, ne a wẹ, Olokun, wẹ khin. Owa na ya fẹfẹfẹ, oha wẹ, ọbo ni sa wẹ lele ya fẹfẹfẹ. Ọyan, ọyan lele ya khian. Uwẹ khin sa wẹ. Ebo ni fi na. I ba lọ ma. Ọyan, ọyan, yan, yan. Ọyan, ọyan ne wẹ, ọyan ne wẹ lele, lele ya khian. U ma gu ẹre guan. Ne Olokun. Ọgbọ, ọyan kha la ye emwa, ọyan kha la ye emwa. Mudia, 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 mudia. What's The notion is that when I was Ẹ o, ọvbokhan mẹ, uwẹ ya ghi rẹn emwi iran gha khuẹ a, ne uwẹ na rẹn ghẹ ekua wọ ghẹ ya fẹ ghẹ ghe tọ vbo, uwẹ ya ghẹ vbe ọ gha, uwẹ ya do ghẹ vbe ọ gha khuẹ a. Nepa mẹ, ẹ ka de Nepa. Ya do, ne u do charge meter na mẹ. Mẹ ma rẹn nian ghẹ charge ọgọ fo ghẹ card ghi rrọọ. De asọn ne ọ ban nian, ya do ban nian, ya rre uwu baby. U rherhe je je te mu. Yọ ye te wa vbe wẹ, mu khian wa vbe gie mwẹ ọban, ọ sẹ ma na rherhe rre. Ẹn? Ẹ o je, nana wa miẹn wẹ mọ, ba wa kẹ owa na, wẹ na wa ru wẹ wa lu mẹ a. Wẹ na wa gie mẹ, wa gie mwẹ vbe owa na. Ẹn? U ji igho ne ọmwa, u gie ọmwa re. Ọmwa vbe rọ ne iran te gie ọmwa. Ọmwa ne iran gie ọmwa. Ah, ye vbene uwẹ viọ iwẹ a rrie ẹvbo ebo ni, Osagie nọ vbe kẹ, ne ma wẹ gba vbe khian, ẹdẹ Sunday ma wẹ gba vbe ladian, u na mu Osagie na te, u na mu a rrie ẹvbo ebo. Erriọ avbe mu mẹ a rrie ẹvbo ebo, erriọ iye mẹ vbe rhie mẹ mu mẹ a rrie ẹvbo ebo. Je wa miẹn mwẹ gie ọmwa. Ah, wa ma miẹn mwẹ gie ọmwa. Ao, mẹ vbe hia nọ wẹ, I vbe hia nọ ẹ. Igbọn, I vbe akokpọn kẹ obọ ne I vbe viọ nọ. Ibata iran vbe rhie igho rre ne I rhie nuẹn. Ya wẹ ẹbẹ rhunmwuda ne u na wẹ emwi ne ọ sẹ na, u jobọ nọ. Ye, ọkpọn na nọ rọ, I wa dọnọ na. Ẹ o je, iran dobọ fi ukpọn gie mẹ, ukpọn mẹ khian re a? Ye ukpọn mẹ khian re a? Ẹ, ọ ye wa fi ukpọn ye, ivbi osuẹn wẹ suẹn na re. Ẹ, ẹdẹ ne u gie ọmwa vbe ẹdẹ ne ọ gha gie mwẹ a rrie erha vbe na mẹ gbe mwẹ sẹ, I vbe rre change ne ọ kẹ tu miẹn ọmwa ya. Ye wẹ ji igho ne mẹ, wẹ ji igho ne mẹ dẹ a? Ẹ, ya sẹ 100 naira ne wa de kẹ, ẹ tu wẹ miẹn mẹ re. 100 naira nọ kẹ. Uwẹ je ne iyo na nia.